кэпсиибин даа? Былыр биир кыһыл саһыл алааска киирэн кутэхтээн сии диэбит. Арай ол иһиттэҕинэ аттыыга тыаһа чабыргыыр, сыарҕа ыллыгалыыр. Саһыл чөрбөк гына олорон түһэн көрбүтэ, сыарҕалаах аттаах киһи иһэр эбит. Чугаһаан истэн аайы оҕонньор киһи ырыата иһиллибит: Күөх боллох оҕонньор балыгыттан бэристэ, дьиэбэр эрэ тиийдэрбин, балык миинэ иһэҕим. Саал суолга сүүрэн киирбит уонна өлбүтэ буолан кубулунан сыппыт. Оҕонньор айаннарын тиийэн кэлбитэ, арай суолга хара тыа маанылаах кыыла сал өлөн сытар үһү. Оҕонньор үөрүү бөҕө үөрбүт, түһэн саһылы сыарҕатыгар уурбут уонна салгыы айаннаабыт. Сыарҕалаах сыарҕаҕа куулаах былыгын сытарын көрөн, Саһыл обургу балыктары биир-биир тамнаттыы испит. Кэлин куукураанахсыйбытын көрөн, саһыл, саһыл сыарҕаттан ыстанан түспүт. Оҕонньор бай-байанай барахсан кыһыл саһыл бэлэхуна эмээхсиммин киэргэтиэм, сонун саһыл саһылым диэн ырыалаах эбэтэр турбут. Дьиэтигэр тиийэн эмээхсинин үөрдүөх буолбута куукураанах хапсыйан сытар, саһыл суох соҕус сойбут. Саһыл балыктарын сыа саҕатыгар таһан сии олорбут, арай аһан иһэн Сүрбэрэ көрбүт, балтым дорообо, булкуттан омсо көрө диэбит. Саһыл киирбит-киирбит көрө-көрө, «Убаай, көр бу мин кутурукпунан куйуурдаан бултуйдум ээ, эн модьу кутуруктаах киһи өссө элбэҕи туттан инитэ буолуо». Бөрө мындыр истээт чугастааҕы ойбоҥҥо үһүөрбүт, кутуругун уган баран олорбут. Тымныы обургу мууһунан хам ылан испит Бөрө элбэх былгы ылаары тоҥон титирии-титирии олорбут-олорбут. Арай ол олордоҕуна ынахтар уулуу киирбиттэр. Кэннилэриттэн харабыл оҕо хаалан туорахтанара көстүбүт. Бөрөнү көрөн сорох ынах орулуу-орулуу өрүтэ тэбиэлэммит, сорох ынах муостарынан түһээри ыксаппыттар. Уол бөрөнү көрөн «Бөрө, бөрө!» дии-дии дьоҥҥо тыллыы сүүрбүт. Бөрө ыксаабыт туох баарынан түспүтүгэр кутуруга быстан ойбоҥҥо хаалан хаалбыт. Ырыы-ыраах тыаҕа улуйа олорбут «Айуу, айкуу, албын саһыл угаайытыгар киирэммин өлө сыстахпын, дьэ бэйэкэй» диэн саһылга саана олорбут. Онтон ыла бөрөлөөх саһыл эйэлэрэ тохтообут, дорооболоспот да буолбуттар, остуоруйа бүттэ.